SEFOPE hamutuk ho Embaixadór Japaun sei halo lansamentu ida kona-ba formasaun lian Japaun iha fulan Juñu nia laran. Informasaun ne'e fó sai husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, ba jornalista sira hafoin serimónia despedida traballadór sira iha Salaun Timor Lodge, Comoro, Dili, kuarta-feira ne'e. Nia hateten, vizita traballu ne'ebé antes ne'e hala'o ba Japaun fó sinál pozitivu ba Timor-Leste, tanba konsege asina ona nota entendimentu entre Governu Timor-Leste ho Japaun no empregadór sira hakarak simu traballadór timoroan ho númeru boot iha área 22 ne'ebé mak atu fó ba joven Timor-Leste. Interesante tebetebes. Vizita traballu ida ne'ebé maka bá iha Japaun, ne'e ita bele hatete fó sinál pozitivu ida ne'ebé maka di'ak tebes ba nasaun Timor-Leste. Ita asina ona MOC, Memorandum of Cooperation. Iha nasaun Japaun, sira husi parte governu, parte empregadór sira, hakarak simu traballadores sira ho númeru boot iha área 22. Área 22, ne'ebé maka atu fó ba iha Timor, joven Timor sira. Entaun, oinsá ita atu prepara kondisoens ba ita-nia joven sira, primeiru maka ne'e. Iha fulan Juñu agora, iha la sala, iha dia 16 ou 17, ami sei halo lansamentu ida ba formasaun ba lian Japaun nian, hamutuk ho embaixadór Japaun mai Timor-Leste, ida-ne'e ami sei halo lansamentu, ida-ne'e di'ak tebetebes, sinál di'ak tebetebes, ba hodi sira husu iha rua de'it. Parte ida, parte tolu, ida maka língua, ida maka saúde, ida mós maka kultura ne'ebé maka hanesan ita-boot sira hatene, antes arranka ba Austrália, ba Koreia mós ita sempre, iha pré-departure sira-ne'e ita sempre hanorin sira, oinsá kultura ema nian, sira-ne'e ita tenke aplika mós iha ne'ebá. Governante ne'e afirma, governu atu prepara kondisoens ba ida-ne'e, mak iha fulan Juñu oin mai, iha loron 16 ou loron 17, SEFOPE hamutuk ho Embaixadór Japaun mai Timor-Leste sei halo lansamentu ida kona-ba formasaun lian Japaun nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.